Governu deside ona atu la halo estensaun ba viza turista sira ne'ebé mai vizita Timor-Leste. Ligadu ho kazu scam call center ne'ebé númeru kontinua aumenta iha rai-laran, mak Ministru Interiór Francisco da Costa hateten, governu sei foti medida urjente hodi regulariza sistema iha servisu migrasaun, nune'e bele kontrola sidadaun estranjeiru sira ne'ebé tama no sai liuhusi pontu entrada sira ho rigór liután. Governante ne'e mós afirma katak, foin lalais ne'e governu hasai ona desizaun ida hodi la halo estensaun ba vizita turista sira ne'ebé hala'o vizita mai Timor-Leste. Nasaun ne'e ita free visa, ita kan buat ida be visa on arrival ne'e. Oke. Ne'e ka, ita-nia lei ne'e dehan visa on arrival. Sé de'it mak mai, to'o mai iha aeroportu mak foin husu visa para ita husik tama. Tanba ne'e ita-nia prosedimentu visa ne'e mak ne'e. Maibé agora ne'e, ba sira ne'ebé mak ita-nia adidu sira ho embaixada sira liur, agora ita husu atu trata ne'e maka vistu de traballu. Katak se nia hakarak halo aplikasaun ba atu mai servisu, nia trata antes tiha mak nia mai para halo servisu. Ne'e para hodi evita tiha buat ida uza sala vistu ne'e. Ne'ebé ida-ne'e ita halo. Agora, foin lalais mós, iha desizaun ida ke ita hasai tiha ona. Katak sé de'it mai ho vistu turista, vistu turista, nia la iha estensaun vistu ba nia. Nia hela to'o loron 30 hotu nia fila ona. Tanba ó mai turista, ó mai loron, tanba sá ó tenke estende tan. A não ser iha pedidus espesiais, situasoens ne'ebé importante, prontu, ita bele haree, ne'e. Ita agora daudaun broker ita hapara hotu ona. Ita desizaun broker ita hapara daudaun ona. Kona-ba sira atu bá trata ne'e ita haruka hapara. Ne'ebé ita komesa reorganiza fila fali instituisaun sira-ne'e hotu para depois kona-ba medidas ne'ebé mak halo ne'e ita hapara daudaun para ita buka ona medida ida ne'ebé efetivu para atu kontrola buat sira-ne'e hotu. Broker legál la iha, ita iha ajénsias legais ne'ebé mak iha. Ita labele dehan broker, sira-ne'e ajénsias rejistadus, notariadu, mas ita hapara tiha ona, hapara tiha ona. Ita hapara ona, por volta na'in sia, ajénsia sia ida mak ne'e, mas ita hapara tiha lai. Tanba ita hapara para depois ita regulariza fali. Regulariza tiha fali lai para sira bele hatene, ita hodi ita bele pasa informasaun ba malu didi'ak. Tanba uluk ita la regulariza didi'ak, entaun sira mai ne'e mai bá halo trata vistu, dala barak ita rasik mak la hatene ema nia objetivu atu halo saida. Husi fulan Janeiru to'o fulan Maiu tinan ne'e, Servisu Migrasaun rejista sidadaun estranjeiru na'in 456.556. Ne'ebé tama no sai husi territóriu nasionál, husi númeru ne'e, Servisu Migrasaun loke prosesu dilijénsia sumáriu ba na'in 148, viola vistu na'in 19, no deporta na'in 25. Ekipa kobertura, GMN.